Kongpal Student Welfare Club KSWC na sinduna club asigi chahi yangkai taret surakpagi foundation day pangthokre Khurai Thongam Laikai da laiba KSWC ground da pangthokiba thoram aduda Warepam Nabachandra Ngangbam Budi Chandra Laiden Lakpam Bihari Laishram Ramcharan amadi Yendrembam Herozitna Dais da famki thoram aduga mari leinana club adugi thopuramba laikidraba singbu ikai khumnabu utki amadi thopuriba singdasu khudol piduna ikai khumnaki loinana patriotic oiba isai gi program amasu sinki कोइना थोदो नोंना इरेकाई कदगी जाति दा लेमिनरीबा मिपुम खुदिमक नुचिसानना लेमिननाबा अमदी हिमिनरीबा मिपुम खुदिमक नुचिसानना हिमिननाबगी पांदमदा कोइना असिगी सिगुमलबा फाउंडेशन डे सिगा मरि लेदना कोइगी लाइखिद्राबा क्लब असिगी लायो खरबा अहलमन सिंह अमदी हौजी हौजी थौपुबीरिबा ममांग थौपुबी Koi kibikta koina kudon pot amamam khak pijare heraganda koi ngasigi foundation day si tawjabani hairiba foundation day sida koi thoden dona lekai sida lebiriba amadi mipum khudimak ka adugi leminariba koi jati sida leminariba mipum khudimak ka nuchisanana leminaba yanabagi damakta koina isai program amakak patriotic ki oiba isai program amakak soi koina 신자리 해라간다